Hiba nyenya tsü khüdula nyitsarü khütoinü Tsingrangba mübünung ronü liro, nührü apüm künyangsehnü khechore. Chünye khewünung thapche ihnü ita khinü müdhesohre. Mütsekhüm thanyü Sunday, sati mübünyü 10 a.m. Nüthingke kukhi akhudiba akhümki Family Our First Shelter. Thapchechong anürü Mr. Khampise C. Bible khi dangkhidangnang Mr. L. Pitong. Khi khu yusi hinung SBLD Youth Ministry. Amübü anengse jünung Miss Lipisila, Women Pastor, SBLD. Müling yuva Miss Yangtsapila. Bible khinung Mr. Michael, Youth Advisor. Yunü kukhi akhudiba akhümki Family Our First Shelter. Achorü Reverend Tritong, Pastor, SBLD. Achangka dangkhidangnang amülungnü. Chünye khewünung thapche ita linung. Khishikhi sangreba anyü. Ihsa müchangnü yabo thsanung. Limih apümnü Abüdongba te khi thsang. Künyangnü Abüdongba mübüng. Abi yang akünyang khi thsa rong. Abüdongba tsü Tsingrangba-i pü müdhe. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yo. Ihsa abi müyurü, ihsa abi müyurü, ihsa abi sandi. Amübükuh tükhümla abi kula anengse cho züdong. Abi nengseng, abi neng müwajüng. Tunüo Abüdongba tsü atsa, abi amüi achangka mühle, ko abi longlangchehba shang apüm la lile. Nengsekhi tsikhüdu ihsa te dangkhidangnangre. Ninglang liba Tsingrang, nü Abüdongba achomang amüi, nyükhi ayung, nü chah yudsirüti khütoi nü nü tsüta, tsürüti apüm lanü khümcho, lüpcho phamüling lanü khümcho, amüwanung la noroba, ade bekhyah, nü mübükuh la roba nü khyang anengse cho mübünung atsalang eba, Khütoi nyüpüm hila zaro liro. Ihrü nyüpüm müipi amüwanung ngunung khyanglang. Nü Abüdongbarü amnü müsaro ihrü te zing. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on and on, and I will sing of your goodness forevermore. What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. Lüpcho apüm chikhi müwajüpung amüsa akang liba wa Tsingrang. Hiba nyanyasa amüiba wa Jisu. Ihrü hila zürunü lirüti. Azirü azarü. Ailümrü alirü. Apüm mükhurangnü nü khala jingte zürunü lide. Tsingrangba wa nünü ihrü lasih amüpa, ihrü kuthsi amüpa, ihrü kuro amüpa, lang papa nünü jüba jiti bipa. Nü müpa yade, amüiba wa Jisu, ihrü amüpa jihiri, apüm nü khala jingte hirunung, wa nünü müsachi, nünü khyücho. Come, you broken, heavy laden. Come, you helpless. Come, you in despair. Come be blessed. Come be saved. Come believe. Come receive the goodness of God's grace. God's grace is amazing, the lifeline of my soul. God's grace is faithful, Jesus conquered all. By grace he died, so I may live. By grace I am saved. Come, you weary, home and be free. Come, you helpless, leave your misery. Come be blessed. Come be saved. Come believe, come receive the goodness of God's grace. God's grace is amazing, the lifeline of my soul. God's grace is faithful, Jesus conquered all. By grace he died, so I may live. By grace I am saved. God's grace is amazing, the lifeline of my soul. God's grace is faithful, Jesus conquered all. By grace he died, so I may live. By grace I am saved. God's grace is amazing, the lifeline of my soul. God's grace is faithful, Jesus conquered all. By grace he died, so I may live. By grace I am saved. Come, you broken, heavy laden. Come, you helpless. Come, you in despair. Come be blessed. Come be saved. Come believe, come receive the goodness of God's grace. Praise God. Nge, ihsa Tsingrangba yu tsü Psalms 91, number 91, verses 1 to 4. Anengsekhi kureba khüdu, khüdu lanü müya. Ihsa apüm nenglanü ihnü khinung. Atsikehnung sünü Abüdongba yangchiro, amichahba atsungtiba pohki sü liro, arühnü abi te hita yochehle. Nü I tsungtirü ko I khümrü, nü I Tsingrang, nü chah ihnü lunglangre. Rangliba tsürü ko asüba warü apüm lanü abinü nü khümchonung. Abi kyonü nü phatinung. Abi akhükümba la nü khümcho linung. Abi yujenü nü tsungtinung ko khümnung. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Amen. Dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Hiba nyükhi ayung Sangtam lithro ko fellowship ti apüm la nünü lede müiliba, nü dikehrü, nü dikehlarütinü nüba, nü santi jangnü longlümnü atsalangnü thapchi atsau atsau la khyoro chünye nyümong achangkauba chisoko nü nengsere. Hiba bekhyah nü Khrista-nü müwajüba nü santi te nü yu khüdu changdanung mükapde, ih tase müze akang nünü biching ko nü chahnü amüwanung ihrü apüm ngunung. Nü santi lasih king khangdujang, nangkhi khangdujang, amünü jingkang jangba, langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Hila ihsa yunü ade trotanung shulüm ihnü azengtacho khüdu hiroh-i khire. Achotsü abinü shemüsu au yang thalicho. Abi ashula tsedenü aunü abi ngucho, ko abinü müi lümcho, ko shangwü abi tsikhap rangpü abi chah mütsapcho. Abüdongba Tsingrangba yu yuchirü alaa müwajüng. Hiba thezabanü au pehjüba, kukhi pehjüba, ashu rümtsicho, thrachi rümchi künyang kashirü shinge, achangka lala, ihrü kudu tsü atsikehcha, ihrü kudu tsü akhümkirepü abinü lümcheh shemüsu kuyang rocho, ko aunü la abi müpehjüba nyümong mükhu yingyacho ihsanü Bible la tsitsa nguko. Americarü, khitsarü, khitangrü, ako actor. Anyüh li khutsiko ihsa sünüsü müshirü yathila du nguko. Ako apu neng tsü John Howard Payne, ako akhi amüdherünü müdhe lile. John Howard Payne hi 1823 la khütang famous aningkhong actor ako khitangrü atsa khüdu liko. Ako abinü poem atsa khüdu thranü licho ihsanü chünye dashi khire. Hiba khitang poem hi abinü thracho lanü ihnü yutse anyüh sang hita throcheh lile. Hi Americarü John Howard abinü hita thra lile. Atsa atsa limihti yangditi khütoi la rüchi wünye. Mükingkeh thsaba liba yangthsarü ku apüm thing wünye. Ikuroh-i akhümki atsa, atsikehcha atsa khüde mühle. Home, home, sweet home. Adisü thalinü abinü hita yo lile, aparünü pathsa akünyang jünü inü rüchinge. Limih palang mükya müdüm atsa adronglang. Uwa jingte mitho münyo künyang pümba. Itanü rüta khakümba chakhu apalangnü müsi kyangba tusü müngure home, home, sweet home. Oh, there is no place like home. Ako John Howard nü thracho ade tashi limihnü khire ako amüwanung ngure. Nyükhi ayung, auti anguchinung, atbarüti anguchinung, tsuzarüti anguchinung, ihsanü nyicho ro yale. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwacho liba, yudsirüti kukhi hi tsü adikeh akhümki lüpcho likhangle, kushirü atsa likhangle, hotel five star, mahkhang la hütsütenü among thiuba, aningkhong adrong, yangthsarüti ku adrong, lüpcho likhangle, tange, hütsüri apüm tenü John Howard nü yocho roh-i, home, home, sweet, sweet home. Ako khidang thra yoba jüba la chünye nü pümle ako hütsüba kukhi lanü no rocho nüchehchoti amütsi ihsa hiba müdüm la pümle. Hütsüla nü li changkanung. Hiba amüsüp anyüh ko akhümlichi kehba kukhi hütsüla nü li changkanung. Hütsüeko chünye Abüdongba Jisu Khrista yunü ihsa te changdanyere. Amübü zashode tsatsanü gari nü ko jingnü nge tsinyeba tsü tuthsacho hitoi tsatsa tsinyero. Hiba kuh hi tsü turoi turoi thsanye I khyang müwajüba, hiba kuh trüpthi hi nengdang yorüba mah ta I kukhi. Süyo mah ta I kukhi, süyo mah ta nü kukhi, akhudiba atsikehcha, akhudiba ihsa künyang liba kuh tsü hütsüeko. Hütsüeko chünye Abüdongba Jisu Khrista yula yunünü yoba khenyeba tsü kukhi tsü ihsa akhudiba akhümki shelter. Mahkhang ihnü hila aikya müchikeh atsikehcha refuge ko sü yonung kohle. Tsuzarü jünirü sünü Bible khiko. Ihsa kukhi tsikehcha tsü Abüdongba Jisu Khrista. Abüdongba tsü adikeh ko achangka. Ako hütsüla ihsa abi chah thingkeh. Ije kukhi tsü akhudiba akhümki jürü, akhudiba atsikehcha tsü ije kukhi. Ihnü ihsa yola kukhi anyüh asang anengdang chinyere nührünü mükünyang ta thsa. Hila ihsa dikehrü Reverend Tsipise. Apu ashimükhong la kang sangreba münga thüro tashi dikehde. Kukhirü tsuzarü pehjüpü, evangelist lanü dikehpü, secretary lanü dikehpü, tsingyurü chiba, müpa müdingrü chiba. Job nguchi thsacho tsü, kukhi pehjüpü apu nyükhinü nyükhi, gari atsa licho mah arüh tsü, hütsütade tsü. Ajingnü, nyükhinü nyükhi, chonü cho, rüchi, yali, kulang vali, akhi kya kya shangpü, adisü, thali tsipeli, kang sangreba münga thüro tashi, dikehpü, ade akya shangupü, shizipü, kularo, tsikeh pümle. Anitpünü, adelanü ashimükhong nguchila zerü mah arüh tsü, nguchirü mah arüh tsü, ako mükhi mücho mütsa, künyangnü, kukhi asi dikehrü roh-i, shizinge, amüpüro, thrichise, atse mütsange, ro pümba, yuzi, ihsanü, Reverend Tsipiserü kukhi chahnü, müdhere. Tsü ying lide, ako suze lide, athede, alongde, Sangtam li apüm, ko tsütarü apüm tro, akang khakhu jücho liko, achangkala, kukhila tsiyo, pümchoba. IPS retire, ST Sangtam, ihsa apümnü müdhele, Indiarünü müdhele, Nagarünü müdhele, arüh mülung la tsede, asong song mi charo, khüdubinü selocho, parünü, hechi, ADGP pümchila pümpü nohlüm atsa kyo ro, kang hütsütoi, sangreba milang dikehro, kukhirünü, ko tsuzarünü kunya pümpü. Achangkala, limih nguchi department lanü retire robo ko, rokonü, kula, künyangnü dikeh tsichoba, aronü müpürübai, amüpüla, aronü vüliro lirübai, akünyangla, kukhi asi dikeh choroh-i. Adela, limihnü pehjünge, limihnü mükhi müchonge, nü kukhi tsü, akhümkirü atsai. Ihsa langnürü, ex-minister, Kasho, apu, pümchila pümpü, minister pümchila pümpü, Nagarünü Indiarünü müdhe, vüliro lipü, rüchide. Kamadio kukhila tsuzarü thelarü, arühnü mümüdheba linung. Ta khode, akyang khüdu chiko akyashang ngucho, arüh partyrünü abi, nüchobeba linung, mülümkehba linung, tunüo asi asi müsucheh tsirü tsü, ta kukhi yang du thali ropü, aronü, kukhirü te, bekhyah apüm la amüpüro, nohlüm atsa kyo, nüsü hütsüba sakola, tutu nguchinge, phachi rümchi nguchirü chinge, achangkala kularo, atsikehcha, akhümki atsa thsaba, dikeh tsiba, amüwanung tsü tirako. Hütsünü, palu, kukhi pehjüpü, rümchirü chirü, rong he. Nü kukhi la nü kukhi, nü khüdubinü ningmonglang, ningmüm la ye chik, ye khüdunge, Alih yonglang, kihje kihdi la züdunge, tsalang fülilang rümrü chinge, nü bete ko nü khanglang wüli roli rü chinge, achangka la laang, nü kukhi la nü kukhi yang du ronung ko, nü melang, kukhirü dunü thronung, tsuzarü dunü thronung, ako, arüh dunü meshajünung, aparü la robo lungri trotaba zasho tsinung, atsa arüh kukhi arüh hung arüh trah. Tange nü kukhi la nü kukhi du thsachonü chünye, ihsa, ashimükhung larünü, kukhi tsü ihsa, akhudiba, akhümki, achangkauba, atsikehcha, tucha mütsakeh, tucha mülümkeh, alongdi müli, chünyang. Ya, lüpcho lümthingde phamüling tirü lirü ang. Ako ihnü kukhirü te yode, ade amübüronung bekhyah, tange no. Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh ko tsü khanglang adrünung müli mürang. Ta chisodaba, alongdi mühle lüpcho la, khüta mütsa, tange nü kukhi la, nü nitpü, nü ni, nü tsurü, nührü trota ko, lungri trota, nührü trotaba aro thsa ko, tsüba hi adikeh ko achangka thsanung ko, aparünü mütronung. Hütsünü nü kukhirü dangre, nü kukhi la yuje la ako ngutsingre ko, Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te yore. Asünü müza tashi, müi mütsümta linung mah do ang, ako yuchoma tsü khyaba lirü. Yuchoma tsü mükhenyesü, ihnü müi, nünü müi ko shirüta, asünü müza tashi ko dikehrü kukhiti, yutsirü kukhiti hila pümle ko. Nü nitpü nü ni tsü limih la number one. Nü tsurü nü tsulatpü tsü limih la number one. Ako hütsüla nührü kukhi dikeh tsiyale. Nü khyang müwajüba nü nitpü, nü khyang müwajüba nü ni. Ako nü je khyang müwajüba tsuzarü, nührü khyang müwajüba turü. Bekhyah akhi kya limih la lide. Müi mütsümta mütsaba mütrotaba khu tsiso khang ko shanung thsachonü. Khodesü nü nitpü mümülichichehnung ko. Amütsa yorüba mah, ih adela hinü müthore ko hi ha tsingnü, ih aparü khyünung ko khodesü mükohnung. Nü tsurü mülinungba mükohnung, parü tsurü te turoi turoi thsanye. Nü ni mülinung mükohnung. Nü khyang tu jo liro hütsünü nü ko jingba müi mütsümtaba ako ngunolüm atsa kyo. Nü akhudiba tsikehcha akhümkiba tsü nü kukhi du thsaroba shizi rode. Nü chobe khangla, shizi rode. Tongkhu lümlong du bibe khangla. Alimih la akosha tsü tirü konung. Christian kukhi. Abüdongba Jisu Khrista nü müwajüba. Tsalenge, mütsalenge, nyümong khüdula zapenung. Tsalenge, mütsalenge, nyümong khüdula. Müling lipenung, thsasuro mütopenung. Hütsüeko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, tsalirüti, ala müitanü, mütsalirüti, rong chünyetinü dikehpü, nü kukhi tsü adikeh akhümki, nü kukhi tsü adikeh atsikehcha, ako aparünü mümüinge ang, nü nitpü nü ni, ko nührü tsurü, ko nührü turünü achangka thsa ang, aya, ako aza yuyo changkanungba. Bekhyah mümünüba likhang lenung. Kukhi tün müchahe ko Abüdongba Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te yore. Limih la kukhi khüdusü tsila tsi atsai ako la müngunung ko. Lango mahkhang lango la mütsanung. Bible la mii kukhi hitoi lile. Ta lango mahkhang lango la mütsacho müchi müchümcho du mah to. Hütsüeko ihsa kukhi la, lango sumüze liba tsü, mürepü, parü kukhi te kita, hütsüla, hütsüla ko, ta thsa khang he. Nünü müruba nü nitpü nü ni yola li, nü nitpü kyo. Ako nü jünü khenye choroi tsuzarü müwajüpü, atsange, amütsange. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa trota rorübanung. Nü kukhi tsü akhudiba akhümkirü ko number one. Ako nünü mürepü tsehnung chaku. Parü kukhi te müchangta thingli, ihsa kukhi ala, mükhi mücho, ihsa tu mahnung parü hütsüri la ko, ta müchangta, ta kita thingre, ta kita thing. Nü kukhinü, nü ko jing. Ihsanü lede, parü yola, yuchode, akhi amüdherünü. I will be speaking my first dialect. I will be speaking my first tongue. Language ko yorü mah to. First tongue, first dialect, first language. I nengdang akhudiba yu tsü Sangtam yu. Apalangnü ih müshika, ih kukhilanü Sangtam yu ihnü nyichocho. Ih nengdang akhudiba akhümki tsü ihrü kukhi chahnü dikehchoe, ih mülingli yaba khode kuthichonang. Ih nitpü, ih tsurü, hütsüba arüh khümki pohki, ih khümki pohki, akhudiba tsü ih nengdang adongdeba tsü ih kukhi. Limih la akhudiba atikehcha tsü ihrü kukhi. Limih la akhudiba school tsü ih nengdang ihrü kukhi. Uwa ko ih anyüh thsacho. Adorü tsü, atsingurü tsü. Ihnü ih kukhi khütaba mükhi müchonung. Ihnü ih kukhi khüta ko mümüinung. Ih kukhilanü akho nyicho. Ih kukhinü akho ih khümki. Limihnü pehjünge. Nünü pehjünge. Ih nitpü ih tsurünü la ih müpehjünung tsüo. Tuepü ihnü ih kukhi mükhi müchonung. Tuepü nünü nü kukhi mükhi müchonung. Nü nitpü la nü nitpü ko. Nü ni la nü ni ko. Nü tsurü la nü tsurü. Nührü turü la nührü turü. Turü mütsa münyo thsarü tsuzarüti akosha tirale. Hütsüeko khüta mütsa suro mütode tu. Aya, ang horü ang. Jünirü la jünirü. Kukhi la kukhi angpü müdhere ko. Hütsüeko ihsa apümnü tongkhulang nguchi atsa nguchinung, tange Christian kukhi khüdu nyayenung khümki shüp nowünungba tsü ihsa apümnü Abüdongba jingte adongde khüdu thsa. Khüta müthsachonü mahla shitse müwünyürü tsüo. Alang mülichonü mahla müshitsenyürü. Iyola shitserütinü, deacontinü, ya. Awü nyümongnü khode Monday tsü chinung, kuchinungnü amba hütsü du longpümle. Yore ko. Khüta müthsachonü mah shitse müwünyüre. Shitse wünungba, pha thsaba anyanya müto kulanü, yangku zangcheh tside. Aya. Amütsa yu mah ta, ih hi ade pachehba tsü, thali müroba, ih kong tu ih seme tu hila hirocho hilanglang khütanung, lümkharü tsüo, tarü tsüo. Tunüo atikehcho likhangle. Signal, la abi kang adrong taku thüre khutsi ko. Ahorü kukhi khüdu, anyü thela nyü shitseva, langlanü, anyü dingsüpa, chingke liba kukhi thsacho tsü, ihrü parü miwü asüza thapchehla, arüh hi tselede, yingya, arüh kulang, kong anyü, au ko atanyü, tsuzarü pehjüba, anyü shitse tsirüba, anyü dingsüpa kong anyü kula thizarorüba re. Tarü mah shitsenung mii, phamüling kirü mah, alang mülichonü, suronü hita mütochonü mah, ku tsü adongde, kula du püm ko yo yarüba mah ko hi yode. Tange kulanü ku pehjüba tside. Nü pehkya khikya konda khüduba atha, ku pehjüba rocho mii, amüpazade tsü tsü hilanü tsiba tsü, kamadio apalang market shopping mütsirü thsae ko. Nü kuchinung, nü kuchiba du kyashangnung. Hütsü nengdang tsatsa tarü mah to. Sünü la kulanü tsinyenungrü. Sünü la ku pehjünyenungrü. Kukhi müingnü. Tsüta Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu. Tu mütonungnang. Atu ayonung mükoh. Hütsüeko ihsa apümnü nü kukhi tsü akhudiba akhümki jürü. Ako atikehcha thsachonü. Münüchaba Abüdongba Tsingrangba yula. Nengsekhi la hita yo lile. Ihsa ying achomüke linung. Ih kula ih amüsa linung. Ih yuje mücho müthsanung. Nengsekhi tsi khüdu khüdu arüh anyü ko arüh müyala tsü. Ih kula ihsa ying achomüke. Ih nitpünü, ih ninü, ih tsurünü, ihrü turünü, müisohnung tsü ih achomüke ih müsa linung. Ih kula ih yuje cho linung mahla. Arahkheh long mülang ta thela repü. Ai, tsi hila abinü hi tsicho thsaya. Ai, hila abinü lango thsacho thsaya. A, hila tsuzarünü khyücho thsaya. Long mülang ta müthsanung. Ih kukhila ih malik. Ih kukhila ih abüdongrü. Apümnü, kukhila apümnü ih chah longdinung thsa. Ih müliba tsü tsuzarü ko thelarünü miss thsa. Aya, nü u khode ronung nü ang. Aya, nü ba khode ronung nü ang. Aya, ih jü tsurü sülü khode ronung nü angpü. Mükhyasohnung thsa ih linung e. Ako nengsekhi thabongnü. Hila tsitsa yo lile. Yuje pochehba mütüm tsü ih jü kukhi, ihsa kukhi. Kula nü rüsehcheh khangla, kula nü yujecho likhangla, amilang tsü akakeh hütsü. Hütsüko, ih tsü kula adrong teu, iyo nohlüm tsü adrong teu we ko ihsa turü, tsuzarü apümnü lüm yuje la akoh ngutsehnung. Nü yangthsa atsa thsakhangla amükangnü kula tsü tsa tunung. Hütsüko amüi sanü tsati. Kuthsi aliti khingnü kukhila akünyang mühironung. Kuthsi la khüdupinü pümkeh papa thela nye müchota. Tsuzarü ko turü kala mükeh mükhuda likhangla kuthsi tsü tu tsatacho, tu mama do. Tangi kukhila künyang liba, Abüdongba Jisu Khrista kyoba la. Khüdunü khüdu khümki, khüdunü khüdu rata, khüdunü khüdu müi linungba, Abüdongba Jisu Khrista yunü khütang tsitsa yo lile. Kukhila Khrista müzeh khangla, kukhila Abüdongba khyang lang münüsoh khangla, ade, Bible khirünü yochoroh-i, Abüdongba tsü ihrü tsikeh chah-ire. Changchide, phamülingde, ihrü kukhi Abüdongba, nü chah du tsikehre ko, sürünü yo tsehrünang, nührü kukhi künyang linung mah, nührü kukhi longyüp linung mah, Abüdongba jingte akoh ngubanung mah, hütsüko, Abüdongba jingte künyang linung khyanglang, ala kehta, ala müita, khüdunü khüdu khyang mülang pehjütapü, ahung atrah yangdong papa lanü shibülung lirü kukhiti adrong thsachonü, nyichehjütapü linung müküpbai, tunüo kukhi tsü akhudiba akhümkirü, adrongtirü, ako hütsü adikeh ko achangka, thali nitpürü nirü, tsuzarü, mülitanungba mükohnung, tunü dikehcho hütsü tunü changkanung, adjust thsatanung, ako Abüdongba jingte yuje la akoh ngu, Abüdongba Jisu Khrista lümcho tikehsohba kukhi khüdu thsang, ako Tsingrangba yu tsünü yore. Hila, kukhila, achangchi, hirorü, achangkala, tusü müngunung, Bible la. Kukhila, achangchi, hirojürü, achangkala, tusü mühi, müngunung, tusü mülipehnung, parü yula, nyübong tsiking du khyünung, ako choyo 11 arüh 29 la. Kukhila ang, achangchi hiro, tsukhu yongkhu, mütsa mükang phamüling du, hirojüba, kukhi aurü khürü likhangla, atparü ayarü khürü likhang, tsuzarü likhanglang, kukhila, achangchi hirojürü achangkala, tusü müngunung, nyübong tsiking du, tu mah, nyübongnü fakhang tsipehjünung. Amüwa mülinung, hütsüko ang, kukhila. Akünyang tala, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akoh ngunung la mütsa kyo. Khüdunü khüdu tapehjüta, atsanü rata, atsa, atsalangnü dikehta wangnü. Ihrü, atsiba bekhyah, Pastor Conference. Bangkok lang tharoba mungnung wüko. Ako Bangkok City la wüliro liko thsade ihsa Associate Pastor Reverend Doctor Alam. Abinü ihrü ashibarüti rataba tsü foreign lilai. Rataba tsü pathsa khüdu rata rübai. Ala tsü Reverend Atsase Thangtha Pastor kang yareba müyauba arüh lithola tikeh yaba. Ihrü asang roommate thsako. Ichi rata nora chilüp cholai. Hilangba khüdenangba hitareko, hitareko, hila rong he hiepü. Tusü phamüling müthsasohpü, city thsata, papa tila, parü shangrü müyangrüla, anüchirü mii mülipü, aphungnü phung, arüh thangeke, khüdulang tsili, hitade, ichinüpü, künyangnü, Associate Pastor banü nora chiko, anyi zelang khüdula, tsuzarü khüdunü, Bangkok la lirü tsuzarü khüdu, ihsa Sangtam larü, ihrü ashibarüti nyüh asang zehcho tsü, ai, shomülang la Japanese hotel la nowü, nührü arüh asang tsü ihnü treat thsanung, hütsüko nührü yangtsunung dinner tsü nührü apala wü khüde tsungi arüh asang la nozinung cho tsü e. Apa ihrü ashibarü Kohima Associate Pastor, Chobimong ako Atsase ko ih, ihrü asang tsü nü konü, tsularü tsünü nüpü, khürümo la wüko. Athalang balang no khüduko, ako hütsüla, Japanrü tsuba yongbala, ihrü tsü tsuyong, khütang müsikyang tsusohpü, tsi atong chüroba linung, thai tsila, ihrü tsü no jüroko. Ije chodako, Associate Pastor banü cho, aziba, nü yangtsung rong, ako market hütsüla ije shirütanung, ihnü nü yingnung, ih thsata khürü thingyanung e, ihnü yingyanung, okay. Chodaba wüko, ih khaulang yangchirüba, müngu, abinü sü khaulang yangchicho, yukheh, akadu yuchiba tsü yangchirüba, abi yangchi müla, ihsa yangchi müla, ako nüla, ya ih arüh atarü, anürü atsa müli, khaulang staff tsurüti khyang T-shirt tunang tunang tsü polythene bag adidila tsü yo bile ih tsü, li tsü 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 chahnü li biba. Khüde yarorü hi associate pastor ba, yangchiwürüba. Akhanglang street khüdula wükhanglang, khingkurü police dress khüdu binü, ching hi lüpba khyaba, amünyi hitoi la tsü, yada rorübai. Akola roba khanglang, ichekala feet taku tharyo shizele, akonü la khingku du tsünü, khüdu binü ching hi khyacheba, ya arüh yula yorübai, arühnü jingring jadaba tsü hitaba khanglang, sawaste, acho tsü, aya, aparü, foreign lila la khütang ya, ihrü khyang mii jingring jarangba ih tsünü sa, sawaste. Tala thing müdhe chakang ih khyang mahba akhanglang parü abi tenü adiu hütsü khyang jingring jaraba. Ih la abi te ya, sawaste. Sade müyo ko ihnü ihrü müyangrü. Sade müyo. Ya parü khüdu binü city la ya police yo, te ya sawaste, sawaste yotaba. Ih tu ya tsatsa thingkhanglang, parü adirü ya ko hütsü khyang salam jada anyakala. Tu mah münyüm khüdi polythene bag ching hi biba ya sawaste. Münyenyeba shangrünü müngunangba, thingchi, süsü müyacho tsü, tsiba ko, yes, aba ya. Künyang ko, zita zangda du abi te sü thap yoche ya tsü. Iche bekhyah akhi kya, zaba rachide. Hütsü hütsü ko thonguta langnürü atsa mülide. Bekhyah akhi kya kalanü tikehchobai ko hi tsü. Atikehcho yorobai. Khüta khüta nge theology khirünü tuepü Adam tsü Eve pehjüba abi müling rachicho. Adam nü pehjüba rachichonü Eve tsü münyi shiba chobai. Mütangdaba. Adrong lire debate thsaba. Khüdunü khüdu atsalangnü nyata, khüdunü khüdu atsalangnü trodaba la khütang amüwanung. Nyümong anyüh asang tashi tsü khütang tsü roba, bekhyah akhi kya, minute akhi kya, münguta, yangchita, müling lide. Ningoi langlang, parünü nguchoi langla, asha khyaba, mütochoba. Iya kangla, atsiba bekhyah du, tikehchoba yorobai. Hütsüeko amüi kukhi atsati, Abüdongba Jisu Khrista jingte, khüdunü khüdu rata, khüdunü khüdu rata re ko yoba tsü pai. Ta suspect thsare ko yoba tsü pai. Hütsüeko suspect thsata, tu achota mütsa, tu ayota mütsa, arachi mütsa, thsang ko yorüba mah, tangi ratanü, atsalangnü, kukhila, ih mülikhanglang, khümkirü atsa tsü ih tu. Ako ihnü tronung atsata, ako abi mülikhanglang, ih mülingnü la mükohche, hütsüeko ihnü nü chah lunglangnung. Ako nünü ih chah lunglangnung, khüdu thsaba künyang longphi wünungba, Abüdongba Jisu Khrista jingte anguchinung hütsü lirü thsachonü, amüi san atsati, amüi ta akünyang ta hi lede kukhila hita du mülinung, nyümong khüdu sakhanglang changka benung, lede kukhi rata müi khümki Abüdongba jingte ako ngu wünung mükapnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte nünü müi nyenye, nünü jeng nyenye, nünü changda nyenye, bekhyah nyümong khütoi chah wünungrü. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba nü kukhi tsange mütsange, hilanü nünü ko jingpü. Abüdongba jingte i kukhi hi adikeh akhümkirü atsa, adikeh, adikeh chah atsa, hi tunü dikehcho, hi tunü changkanung. Apa lunglang tanü, amüwanung la nohlüm atsa kyo, Khrista jingte, aparü chah atsa kehkhang hitari khyang. Tange, aparü kukhi te müchangtanü khode kukhi la müke mükhuda wünungnang, khodesü künyangta mülinung. Nü kukhi tsü nü kukhi, nü kukhi ratang, tsuzarü müing, turü müing, thelarü kala ala müitang, ako Abüdongba Jisu Khrista rode, nührü kukhi apüm Khrista yola künyang wünung, arungnümba amüla lingnü, ako hiba Christian kukhi, nü kukhi tsü ako diba akhümkirü adrong deunung. Rata nohlüm atsa khyangnü ko hiba yukhu changdare Tsingrangba-nü ayuchirüti apüm ala müwajüng.